Cik tua kadonga parhalado asa masuk maita tubilu perrobasan. Tua kadongan parhalado nadong dope di luar asa masuk kita tu bagasan.
ora samanginang, ala neng bongot nama parhalado dohot amang padita, rip mahita jongjong amanginang. Kudul Mahita. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na marpungu dohita di bornginon laho mamestahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus narodo ibana manopot hita jolma pardosa di rumari do dirina jala disoluk rupa ni hatuban gabe suman tu jolma do ibana jalur rumang jolma dapot di ibana. Nang bongot mahita tu parsoran nabadia rabdoho di bata. Alani tamado hita madok moliate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni Kuriai na mangalehon partikian nauni di hita. Atau majonok mahita jalan meruduk ni roha dia rupa ni debata dongat tama debata tapangiar masorata mamuji Tuhan tapardinggan basai tapahohom ma memartangi yang nahohom
Marende mahita. Marhide-hide goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadian na tumapalangit dohot anoon. Amin. Dungi gabi daging mahatay, jala maringat dito nga to nga ni hitaon, jala widahami ma hasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amay, gok asini roha, dohot hatutuon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banu gijang. Madok moliate dohami tuho. Ala ni gudang ni asi dot holong ni roham di hami. Ay di basa-basa ko do anakmu nasa sadai tu hami na di pardangulanon. Asa malua hai marhite-hite ibana sian dosa dohot sian hamatean saliling nililing na. Hupangi do hami matuho. Sai sodangi marohanami na hulomi marhite-hite tod di porbadiai. Akup ni sai parrohai mahami. Asa uboto hami madok mauliate tuho. Asa tarapul situturo hanami di hagugutan. Dohot di pangujunan marhide-hide anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Mangio kamuma patik ni debata di perpunguan bodari natalon. Iman natar surat di sada Yohanes biddu tolu ayat 20 tolu. Odo patikna naing porsia hita di goar ni anakna Yesus Kristus uhut masih haholongan songon naung tino nahon nai tu hita. Odo patikna naing porsia hita di goar ni anakna Yesus Kristus uhut masih haholongan songon naung tino nahon nai tu hita. Atong rap mangidugugo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulaw na hobar tupatik ni. Amin. Tato poti marusata tu adopani debata martangi ang mahita.
alai Tuhan debata pargugun naso hatu dosan jala ama para siroha dang lomorohami dahamatian ni pardosa mula manian parjahati itu madikot dalanna asa mangulu ibana aido dipangido roham alani ubay dipangido hami sai sudah di ma toru-torum sa unang mangunai betu hami sai sisa sudido sanami asa mangulu hami di bagasan asiroham sai pargugui mahami asa margugu hami marhide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga taringot tu hasisaan di dosata. Para siroha jala pardinggan bahasa rujahoba, labat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahe tu hita, hobbar tu akka dosata. Jala dang dibaloso tu hita, na hobbar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani jahoba, diakka namakka biari ibana. Hasangapon ma di debatan na digijang. Amin. Manami na nami, didikin na bakalak lilin na non, mamake place hempom mahita. Ate, so ni mabuah-buah, masuk mahita, tu refleksi pagalak lilin. Urian itu hatta, nungaro tu hatta manopot bangsona, jala mabuan haluaon. Ido natahalason di borginon. Alai hahulumu do jujut makukubi tanon jala lam tu jorbutna do pangela ni sibulisi mangihoti torop jolma disegai do toddi hapor seaon dohot pakirimon sugut diruturi namar rumah tangga disegai nang rohani anak yanakon asa tuis Tuhatani debata. Alani tamado pahusor-husorota di bagasan rohat tabi.